Tikulandireni okondedwa omvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Timabwera pano ndi Amalawi osiyanasiyana, amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi a Bon Kalindo. Iwowa ndithu akuyamba audio ya lero kuti kodi Inu a Malawi anzanga osauka, mu chaka cha 2024 pamene tikupita kumapeto kwangotsala ndithu masiku atatu kuti timalize chakachi, kodi inuyo mwapanga chani chopindulira dziko la Malawi? Mwapangapo chani chopindulira mabanja anu? Komanso inuyo ngati munthu mwadzipangira chani chokupindulirani pa moyo wanu? Chifukwa chokutitu mavuto a dziko la Malawi ndi mavuto a tonse koma anthu ambiri timangodandaula mumtima sitidzuka kupangapo kena kalikonse kuti mavuto amenewa tiwathetse. Ndiye nkhani ndi imeneyo imene abwera nayo lero a Bon Kalindo komanso iwowa ndithu akukambapo nkhani zina monga nkhani yokhudzana ndi nyanja yathu ya Malawi kumeneko ndithu timve kuti ayi a Kunkuyu ati avomeratu kuti nyanja yagulitsidwa. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Bon Kalindo akuti bwanji lero pa 28 December pano pa Nyasa VoiceBox ndipo akamaliza chonde musaiwale kupanga like, share komanso comment maganizo anu in the comment section below kuti kodi mukuganiza bwanji pa nkhani zimene a Bon Kalindo akukamba lero. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Chaka ndiye ndi chimenechi chikupita kumapeto, lero ndi pa 28 December. Ndiye nkumafunsa funso nkumati, kodi iwe mnzanga wosauka, pamene chaka chikupita kumapeto, wapangapo chani chopindulira dziko lako? Wapangapo chani chopindulira family yako? Wapangapo chani chopindulira iwe mwini? Chifukwa mavuto amene ali muno m'Malawi ndi a tonse. Koma Amalawi ambiri timasankha kukhala chete kumangolankhulira m'mimba osafuna kuyima pa chilungamo. Amalawi ambiri apita ku chionongeko chifukwa cha mantha mu dziko la democracy. Ndimanena mobwerezabwereza kunena kuti dziko ili si la munthu. Dziko ili wina ache asamalitenge ngati ndi la ambuyache kapena la amache kapena la atatu ache. Dziko ili ndi la ife tonse Amalawi. Choncho ndikukufunsa iwe mnzanga kunena kuti mu 2024 wapangapo chani chimene chapindulira moyo wako? Wapangapo chani chimene chapindulira banja lako kapena mtundu wa kwanu? Wapangapo chani chimene chapindulira dziko? Tiyeni tiziphunzira kuyima pa chilungamo osamapanga mantha mu dziko lako chifukwa m'Malawi muno muli mavuto woopsa amene ngati ife sititengapo mbali amtongwetongwe amenewo atitola. Tsoka kwa iwe amene umangoyang'anira zinthu mu dziko lako osatengapo gawo. Chifukwatu ngati kuli anthu onama koopsa mu dziko lino la Malawi komanso pa dziko lonse ndi anthu andale. Choncho ndopofunikira kuti ife Amalawi tiziyima pa chilungamo osamaopa. Andale atitola kwambiri. And mwina funsonso lipite kwa andalewo kunena kuti kodi inuyo mwapangapo chani pa ma promises onse amene mudawalonjeza anthu nthawi ija munkapanga kampeni kuti mulowe mboma, mulibe china chilichonse, muli anthu osauka, mukumachita kumvetsa chisoni, enanu mafuta olo ozola mulibe, koma lero mwabayiba ndalama ndiye mukuwatenga Amalawi ngati zisilu. Munthu wina aliyense wanzeru wa bizinesi amapanga stock taking kuti bizinesi yake iyende bwino. Pakutha pa chaka amayenera apange stock taking. Ngakhale olo bungwe la MRA limachita encourage anthu kuti azipanga stock taking, aziona, azichita balance, kodi bizinesi yanga kutha kwa chaka yayenda bwanji? Funsonso kwa inu andale nkunena kuti kodi mwaasogolera bwanji Amalawi? Amalawi mwaasogolera bwanji? Kodi zinthu zimene mudawachita promise Amalawi mwazikwanirisa? Zija mukauza kuti muzidya katatu pasiku, Amalawiwo akudya katatu pasiku? Zija munkanena kuti muzathana ndi akatangale onse, kodi chaka cha 2024 mwakwanisa kugwira ntchito za katangale kapena iyayi mwapitisa katangale pasogolo? Izi ndi zina mwa izo zimene inu andale munayenera kuti muziziyang'ana ndikumazifunsa nokha ndikumaziyankha. Ndithokoze kwambiri kuti kwa nthawi yoyamba taonapo Minister of Information akuvomereza kunena kuti nyanja tagulisa komanso mapiri ena tagulisa. Ndi cholinga kuti tipeze mafuta. Amalawi ambiri tidali ndi mafunso ambiri poona kukhala chete kwa Chakwera. Kodi chachitika nkhani ya nyanja ndi chani? Koma tithokoze kwambiri Minister of Information, Afana Moze, kunena kuti mutafunsidwa ndi mtolankhani wa pa MBC, kodi vuto la mafuta mulithesa bwanji ndipo mafuta azatha liti, mwanena kuti ayi, padakali panopa tili pa mdipiti wogulisa zinthu zathu, chifukwa wopanda forex ndiye kuti zinthu sizingayende bwino muno m'Malawi. Kodi zogulisazo ndi chani? Mwatchulapo za nyanja, komanso mwatchulapo za mapiri, kusonyeza kuti mapiri ena ngati phiri la Mulanje ndi mapiri ena otchuka agulisidwa agulisidwa, komanso nyanja ya Lake Malawi, nyanja yathu ya Malawi imene mawiki apitawa yapezedwa kuti yatengedwa ndi dziko la Tanzania. Ifetu tinkadabwa kunena kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani? Purezidenti wangokhala chete, sakulankhulapo china chilichonse. Koma inuyo a Minister of Information, tikunyadireni kwambiri, tikunyadireni poyima pa chilungamo, powauza Amalawi pa pulogalamu imene ijayo kunena kuti mwagulisa nyanja komanso mwagulisa mapiri. Ayi, tikuthokozeni, chilungamo chake Amalawi tachidziwa. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati mwagulisadi nyanja imene, siku lina ikuvutani, makamaka apa tikupita ku kampenipa, imene ikuboolani mimba, chifukwa nyanja imene jasiyokambirana, nyanja imene jasiyanu, nyanja imene jasiya chipani cha MCP, ndi nyanja ya dziko la Malawi, and palibe amene ali ndi mphamvu ndi ulamuliro ogulisa nyanjayo. Ndiye ngati mwapangana ndi a dziko la Tanzania ndikupanga ma deal yanu, ife tinkadabwatu, kodi dziko lili lili ndi ame, dziko lili ndi atsogoleri? Kuwaona a Tanzania akumanga doko pa nyanjapo, kuwaona a Tanzania pano alamula ana a mmasukulu kuti aziphunzira kunena kuti nyanja ija ndi yawo. Ayi, tikuthokozeni a Minister of Information powasegula Amalawi m'maso kuti mwavomerezano tsopano, mwanena chilungamo pa MBC exclusive atakufunsani mtsikana uja kuti kodi vuto la mafuta tilithesa liti, inu mwaulula kunena kuti ayi, apapa tapeza zinthu zogulisa, ina mwa iwo ndi nyanja. Tikuthokozeni kwambiri. Tipempeso ma ministers ena, mutengerepo phunziro, mutenge zimene apanga a Minister of Information powulula. Mwachitsanzo, teni tipite ku Ministry of Health. Ku Ministry of Health kuli mavuto opsa, ndipo ngati kuli munthu amene amakumana ndi mavuto ku Ministry of Health ndi health worker amene ali ngati health surveillance assistant aja okolopa muzipatala, awa amavala za green wa, ndi anthu amene amatengedwa ngati agalu. Awa ma ground labor amatengedwa ngati agalu, sasamaliridwa ata. Ndipo makayekaye uyu health worker, kupatula kuti kuchipatalako kulibeko mankhwala, kulibeko mabandeji, kulibeko ngakhale ulo mapaketi oyikiramo mankhwalawo, aliyense ngati mankhwalawo angapezeka akumamangidwa mu tissue, akumangidwa mu nyuzi. Koma ngati kuli munthu amene amazunzidwa kwambiri, amene saganiziridwa, ndi health worker. Tapitani ku Matawale, kuchokera pa 17 December kunali briefing yolembesa maneti, yochita register anthu amene akuyenera kuti akhale m'ma tablet, kaya ndi kampeni, kaya ndi zomwezi zobera zisankhozi. Panopa kwayambika system ina imene ma health workers aphunzitsidwa how to use a tablet. Tikunena pano, kuchokera pa 17 December, 18 December, ma health worker aku Matawale kuzomba analowa mkalasi ndi kuphunzitsidwa how to use a tablet kuti achite register anthu maneti, maneti omwe watu kumachita register anthu. Ndi pempho langa, ngati isali pulani yonena kuti mubereso zisankho pochita register anthu ndikumanamizira maneti. Koma nkhani imene mwina ndi ya siku lina. Koma nkhani imene tabwerera pano ndiyonena kuti musamawatenge ma health workers ngati ndi agalu, musamawatenge ma health surveillance assistant ngati ndi anthu osafunika. Ndi amene achita promote nkhani za umoyo muno m'Malawi kwa zaka zambiri. Ena Nanunso muli m'maofesi mwanu musakugwira ntchitoyo. Lero mukukawatenga anthu kukalowesa mkalasi kwa 2 days ndikuwanamiza kuti aliyense azilandira 36,500 kuchokera pa 19, ndikukalowesa ku field ndikuyamba kugwira ntchito yoyo yotolera mayina, data ya anthu okuti azalandire maneti. Maneti yake yonso mmati mukachita register anthuwo, simmapasa manetiwo kwa 3 times now, kwa nthawi yochulukira katatu. Munawalemba koyamba, simunawapase. Munawalemba kachiwiri, anthu aja sanalandire maneti. Munawalembanso kachitatu. Panopa mukupitako kachinayi ndi matabuleti pamene tayandikira zisankho, ndikumakawalembesa anthu zuwa likumenya, anthu osadya chamamawa, kumakawagwirisa ntchito after 5 days akugwira ntchito mu field mamawa ndi madzulo osadya. Mwapezeka kuti mwasinthira pologalamu kunena kuti ayi, amenewo asapitirize kulemba, koma akakhale anthu akumizi kwambiri, ma health workers a m'mizi ndi amene atazikapitiriza pologalamu imeneyi yolemba anthu kumayika m'matabuleti. Ndalama zokwanira 300,000 anthu aja simunawapase. Ndikumafunsa kuti kodi Minister of Health uliko zokuti anthu ako akuzunzika, not only in Matawale koma ngakhale ku Nsanje? Mukumawanamizira anthu a Global Fund kuti ndi amene akupereka ndalama, ndalama zonse akufuna kuzichita release. Anthu akuzunzika kwambiri. Mukuwanamiza kupita ku field kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa, kuli pologalamu ya maneti imene anthu ake simukuwapasa ndalama, makamaka ndi system imene mwayamba inu masiku ano yomanamizira kunena kuti ndalama tikuyikirani mu foni, mu foni yeye, ndalama zosizibwera. Ndi awawa akuzomba kumatawale azunzika anthu kwambiri, ma health workers. Ndipo chilungamo chache nchonena kuti ma health workers akudandaula, ndipo adandaula kwa president wawo wa anthu osauka kunena kuti agwira ntchito yapwitika, ndipo ndalama zonse kwa DHO azidya ndalama zokuzomba. Ndikunena tu inu akhumbize chiponda, muziwe kunena kuti kwa DHO, akuluakulu aku ministry, muziwe zimene zikuti DHO Zomba yadya ndalama za ma health workers. Ndipo sikuzomba kokhako iyayi, ngakhale ku Chikwawa, ngakhale ku Nsanje, ngakhale ku Mulanje, ku Phalombe, Chiradzulu, tipite ka ku Mzimba kumeneko, ndiye amatenga anthu akumeneko ngati ndi ankhwere. Ku Ministry of Health anthu akuzunzikako koopsa, monga mmene ama akuzunzikira kujeni ku polisi. Tikunena pano ku polisi sonako anthu ambiri akuchita resign. Ndiye muzifunse kuti kodi ntchito ija tinkanena tili ana kuti, "When I grow up I want to be a policeman, I want to be a policewoman," anthu akuyithawa chifukwa chani? Treatment imene mukupereka kwa anthu, ma salaries awo ochepa, kuwazuza anthu ngati ndi alonda, koma chikhalirenicho ali apolisi. Tikapita kuwame kondeyi ndiye bola tunundwe, tunundwe, nundwe ndi amene anayigwira ame, anthu ankamva kukoma. Si izi zilipo masiku ano, zizingokhalira lero Malawi, mawa Kenya, Kenya ali ali kuujeni, ali Mozambiki, Mozambiki siku linalo uyo ali ku Netherlands, angoyendayenda zikoli ku ame tu kumene koko. Choncho inu aku Ministry of Health mukuyenera muziwe kunena kuti ma health workers akuzunzika. Awa amavala za green wa amakolopa, amakolopa zonyasa muzipatala, ngati kuchipatala ngati Kamuzu Central, Mzuzu, Queens ndi zipatala zosiyanasiyana muno Malawi. Anthu ena aja anapeza pakana matenda chifukwa chofuna kupulumutsa miyoyo ya anthu, koma anthu amene ajaulo kuti mwapase ma allowance ayi, mmagawana nokhanokha. Afiti inu. Apo anthu anu andale abe, inunso mube. Ndizomvetsa chisoni kuyang'ana private sector, kuyang'ana azilonda. Boma linakhazikitsa minimum wage, kunena kuti minimum wage ndi 100,000, koma mukachite check muona kuti azilonda ambiri akumalandira 50,000, 35,000 salary yetu imeneyoyo. Akakhala kuti mulondayo walandira ndalama ndi 70,000, yet boma lili ndi maximum, I mean, minimum wage imene ndi 100,000. Tikuzuzana tokhatokha. Tikapita mwa mwenyemu ndiye hii hi, siya iyi nkhani imeneyo, isiye mwene. Mwa mwenyemu ndi anthu akuzunzika mukopsa. Amalandira pa wiki paja 2000, ati amenewo malipiro. Akamachoka every Saturday, ngati lero masana amaseka amwenye ambiri 2 koloko kapena 5 koloko, amampasa munthuyo 2000. Kumaganiza kuti kodi 2000 imeneyi ana akadya akadyesera pati? Kodi 2000 imeneyi renti ikakwana? Anthu m'manyumbamo akukhalira kudya bonya. Iyayi, akachita mwayi akadya bonyayo, kapena iyayi, tinene kuti anthu akukhalira soya pieces, osakhalanso soya pieces zachowa m'mapaketi ayi, uja akumabwera muthumba ujayo, kumango anthu kumangomuyeza pa sikelo kapena kumamuyika mambuwa mbuwa, anthu ndikumagula. Anthutu m'Malawi muno akuzunzika. Abale anga, mukamakhala kubomako, anthu akuzunzika pamene mukumapanga mapulogalamu anu okuba, pamene mukumapanga ndale zanu. Pakana lero mukupitirizabe kumatuma anthu kumagula za nzika, yet registration process munayimika. Mukutumabe anthu kumakagula za nzika, mukutumabe anthu kumakagula zovotera. Samalani anthu, muziwe kunena kuti anthu akuzunzika muno m'Malawi. Leroli anthu akukhalira kumakagula ufa, kuugula ufa wa mpaketi yaying'ono kumakaphika nsima. Kumva chisoni. Ndipo inu makampani amene mmapanga soya pieces, mukamakhala kuti mu soya pieces muja mukusiyamo mpweya, mukulakwa. Zimene zijazo ndi ena mwa madaliso anu, ndi chifukwa chemwina machini anu samaonongeka. Anthu akudalira zomwe zija, kudalira zomwe zija, kumadya zimene zijazo, soya. Panopa ndi mmene avutira mafutamu, paliponse m'Malawi muno china chilichonse chavuta. Ndiye ndikufunsa kuti mukupanga stock taking? Inu anthu andale, mmapanga stock taking? Chifukwa ngati mmapangadi stock taking, mukanaona kuti zimene mmalankhula zija ndi zoona. Mu last week a MCP anali pa press conference kuzuzula chipani cha DPP, kunena kuti sichikupanga bwino. Lero lero liti kunena pano, mupite pamponera, mukapeza kuti a MCP anayitana onse a UTM kuwauza kunena kuti amene munasapota Kabambe atabwera ku chipatala kumenenso munamulesa kulankhula, onse achoke kumponera. Ndiye zikolo likhala bwa? Zimene amanena akuluakulu anu pa press conference paja ndi zimene mukupangazo zikugwirizana? Eh? Kumponera kuli uchisiru kwambiri, ndi kumenenso kwapita fetereza wambiri, mabagi mabagi, ma thousands, ma millions a fetereza, kumanama kuti ndi ma mega farm, koma anthu munthuyo akulandira 1500 bags ya fetereza munthu mmodzi. Kumponera ndi kumene kwachuluka uchisiru kwambiri. Ngakhale wa NEEF-wu, a NEEF ambiri amene achita benefit ndi akumponera. Iyitu NEEF mwayilowesa ndaleyi. Kodi tiululatu zambiri. NEEF iyi kupanga zinthu zoopsa. NEEF ndiulula tsopano mayina, nditchula katundu amene muli naye mwaba inu nthawi imeneyi, katundu amene mukupanga inu, ma deal anu kumene koko, ndalama zimene zikupita ku chipani, zonse tiulula. Sitikunyengereranso munthu iyayi. Tikunenatu NEEF iyi mwayisintha ma colours, kuti ngati mukufuna kupanga ma T-shirt ndi a green, a red kapena a black. NEEF itu imeneyoyo mwayisandusa tsopano NEEF ija ngati yachipani. Ndikupempheni kunena kuti chaka ichi cha 2025 you must walk the talk. Nonsenso wazipani, musamalire ma supporters anu, makamaka awa amene amatchedwa kunena kuti anthu anu amene amakuyang'anirani, ma monitors, muwasamalire. Tikunena pano zipani zonse kupatula awa okubawa simunawapase ma monitors ndalama zawo. Kuchokera ku PP, kuchokera ku UDF, kuchokera ku AFORD, kuchokera ku DPP, ma monitors akudandaula kwambiri. UTM mkati, kudandaula kunena kuti ndalama zawo simunapase ngati pakana lero. Ine ndimangoyima pa chilungamotu. Ompweteka zimpweteke, zomusangalatsa asangalale nazo, kumene ndimangoyima pa chilungamo kuti Amalawi akuzunzika kwambiri mu dziko lawo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.